Массо а вай дика Ӏамалш Дала къобал йойла. Дала шен муьтӀахь долуш, шен дикачу, цӀеначу лайшех дойла вай. Кхана догӀу долчу къематдийнахь сийлахьволчу АллахӀ Дала шайна дай хьесап динчарах дойла вай. Иштта дуьйцуш, охьадогӀуш, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долчу цхьана хьадис тӀехь севцира вай. И хьадис муха хьадис ду аьлча, боккха хьехам бу иза, мел дукха ойла ярха, шен чулацамаша чекхбевр боцуш, шен маьӀна тӀех доккха долуш, тӀаккха иштта боккха шен чохь хьехам болуш хьадис ду хӀара. Хийла вай ала а волу, вай хьехамашкахь, оцу цхьана хьадисца Ӏамал йичи, кхачо хир йолуша, оццул боккха чулацам бу цуьнан олий. Иштта чулацам болуш, даккхий шен чохь маьӀнаш долуш, баккхий хьехамаш шен чохь болуш, кӀорге маьӀнаш долуш хуьлу вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамелаш, цо вайна дитина хила долуш долу хьадисаш. Дешнаш кӀезиг долуш, чулацам боккха болуш хуьлу. Иштта шен чулацам чӀогӀа кӀорге болуш, хьекъал долуш волу стаге чӀогӀа ойла а йойтуш хьадис ду хӀара. ДӀахӀиттор ду вай сийлахьволчу АллахӀана хьалха, хӀора а цунна хьалха дӀахӀуттур ву, мел онда верг, мел чехка верг, хьола да, миска да, паччахьнаш, цуьнан гонахьа хилларш, зуламхой, шайна зулам динарш, ша берриш а АллахӀ Дала шена хьалха дӀа а хӀиттош, шаьш динчуьнгара жоп доьхур долуш ду, и хилар вай охьадуьйцуш ду. Цу тӀехь вай цхьа а шеко яц. لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀна хьалха жоьпалле дӀахӀоьттинчуьра, эцу лайнийн ши ког, то есть эцу хьалхара и дӀавер ма вац хьуна, эцу хьесапах и маьрша вер ма вац хьуна, я цуьнан хьесап дар чекхдер ма дац хьуна, я ялсаманенчу гӀо аьлла, я ялсаманен жоьжахатенчу гӀо аьлла, цуьнга хӀара диъ хаттар даза. ЧӀогӀа хеттарш дош, хӀай бусалба вежарий, вай хӀораммо а ойла ян езаш, вай хӀораммо дуккха а вай догӀмаш тӀехь бохба безар болуш, чулацам чӀогӀа болуш ду хӀара. ХӀара диъ хаттар билггал дийр ду боху Элчано кхана догӀучу къематдийнахь. ХӀун ду те иза аьлчи, хьалхарниг ду хьуна: عن عمره فيما أفناه. АллахӀ Дала шена елла хила йолуш йолу хан. И хан муьлхачу балхана яйира аьлла, АллахӀ Дала уггаре хьалха кхана догӀучу къематдийнахь шегара жоп доьхур долуш ду, тахана вай дӀайоьдуш хила йолуш йолу хан, зама. Ойла ян еза вай оцу хӀуманна тӀехь тӀаккха. ХӀун эр ду те вай сийлахь волчу АллахӀана? Ас сан ерриге а хан иштта хӀокху балхана яйира ас, синкъерамашна яйира ас, телевизорана яйира ас, интернетана яйира ас. БогӀур ду те Дала? И богӀу кӀелхьарвер вуй те? И жоп дохьуш вена хила волуш волу стаг хӀун дина кӀелхьарвер ву оцу халчу денах? Валлур ма вац иза. ТӀаккха дуьххьарлечу, нагахь санна вай хьал нис ца дахь, дуьххьарлечу хаттарнгахь провалить ца до вай тӀаккха. Экзамен провалить йо вай. Цундела, бусалба вежарий, عن عمرك فيما أفناه, хьан хенах ахь и яйина йолуш йолчу, ахь и стенна яйира и хан, и Ӏуьйренаш, и суьйренаш, и боданаш, и денаш. Ахь хӀун дира аьлла, и ерриге хан АллахӀ Дала вайга хоттур йолуш ю. Боданашкахь мичахь вара хьо? حي على الفلاح، حي على الصلاة бохучу хенахь мичахь вара хьо? Тахана حي على الصلاة бохучу Ӏуьйра ламазехь цхьа могӀа хьал ца бези вай? Мичахь ду вай حي على الصلاة аьллачу хенахь? Мича яхана хьан хан? Мича яйира ахь хан? Наб еш яйира-кх ахь хан. Наб еш яйира-кх ахь хан. И ала дезар ду-кх ахь. ХӀай Дела, сайга حي على الصلاة, ламазе хьавола бохучу хенахь, حي على الفلاح, декъала хилийта схьавогӀу бохучу хенахь, ас набарна яйира, сайн дегӀан там бира ас. Сайн дегӀан там бира ас, эр ду-кх ахь. И ала дезар ду-кх хьан. Хьо кхин хӀун ала воллу? Мила Ӏехалур ву вайна? АллахӀ Ӏехалур ма вац вайна. АллахӀ Ӏехалур вац. Цундела, хӀай бусалба вежарий, хьалхара хаттар, муьлхачу балхана яйина ахь и хан? Аьлла, цуьнан жоп дала дезар ду. Хьажа, муха ваза иза меца. Ва АллахӀна хьалха дӀахӀоьттина: «Я АллахӀ, боданашкахь хьуна Ӏибадат дира ас. Я АллахӀ, хьаййа Ӏалас-салат, хьаййа Ӏалал-фалахь аьлча боданашка маьждиге дӀаихира со. Я АллахӀ, ламазаш дира ас, духьа ламазаш дира ас, кхидолу ламазаш дира ас, дийнахь марханаш кхебира ас, Къуръан дешара ас, мелла а хьо хьехо гӀерташ, хьо хьехавора ас», бохуш, АллахӀна хьалха и аьлла кӀелхьарвер ву. И ала шена тахана меттиг баккха безаш бу. Эцу балхана кечам бан безаш бу, хӀай бусалба вежарий, тахана вай дийшина Ӏархий, вай дехе а девлла, вай дегӀан тамехь дерг лехар гӀуг ца хуьлу, хӀинцца валар а деана вай дала дезаш хилча. ДӀайолу и Ӏамал, хан чекхъер ю. Бесконечно ма яц хьан хан. Нухь-пайхамар 1000 шарахь ваьхча, Нухь-пайхамарийн хан дӀаяьлла. Мила ву вехаш, 100 шаренга волуш ма вац, 100 шаренга дов могуш хӀинца вай де а ма яц. Бууш цӀена кхача а бац, цхьаъ хӀума а яц. Ша ерг хими юуш Ӏаш ду цундела. Ша ерг онкологи хила хӀаллакьхуьлуш дӀадоьлхуш ма ду вай. Цундела и валар гена дац вайн. И валар чӀогӀа уллехь ду вайна, бусалба вежарий. ПаргӀат ма валахь тахана. Со цхьа лазар долуш вац, со дукха дика ву али, паргӀат ма валахь, кхана лазар ма кхеттинехь, хӀинца цхьа бутт балле стаг вуьйш цамгарш ма ю вайн. Баттанга а ца воккхуш стаг вуьйш цамгарш ма ю вайн. Ма теша хьайх. Хьайн могушаллех ма теша. Ӏожалла ду, дӀа а теттий со дуккхур сан къанвеллачу хенахь, сан берриге бох чекхбаьллачу хенахь, сан Ӏаса текхош со къанвеллачу хенахь, тӀаккха волур вац. ТӀе кхаччалц ахь ца дина долуш долу ламазаш, ахь тӀаккха а дийр дац хьуна, уьш далур дац. И далуш ца хилар тахана вай баккхий нах гуш бу-кх шуна, маьждиге ца бовла. Совет Ӏедал долчу хенахь шайн ма-тов дӀа а лелла. Тахана маьждиге ца бахкало уьш. ХӀунда? Ма Ӏашу Ӏалайхи. Ца баьхна уьш ислам царний. Къан ма веллинехь, дегӀ тӀаккха хьуна луъург дан дӀа ма ца долу. И жимош, хьайн жималлехь дуьйна, марха кхаба а марздеш, суннат марха кхаба а марздеш, Дела хьахо марздеш, маьждиге ваха марздеш, хӀара дегӀ марздан дезаш дай, хьарам долуш я мотт ларба а гӀерташ, бӀаьрг ларба а гӀерташ. Топпа кнопка ма таӀӀийнехь тхуна, иман хьан тӀе а догӀий, сразу чӀагӀвелла дӀахӀуттуш ма вац. Цундела хьалхара хаттар, хӀай бусалба вежарий, АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь хоттур долу хаттаршех, хьан хан-зама, муьлхачу балханна хьовзийра ахь ас хьуна елла хила йолуш хан эр ду-кх АллахӀ Дала. ТӀаккха хӀораммо шена жоп кечдойла. Вай хӀора а оцу балхана, оцу жоьпана кечам бан безаш ву. ШолгӀаниг: «Ва Ӏан Ӏилмихи маза Ӏамила бихи». Аллаху акбар! Кхин хала хаттар ду хӀара. Хьайгахь дош долчу Ӏилманах хӀун Ӏамал йира ахь? А со Ӏелам стаг вац, хӀара хаттар соьга дийр дац, аьлла, цхьаболчеран ойла караягӀахь. ЖамаӀат маьждиге вар дика дуй хаьий хьуна? Марха кхабар дика дуй хаьий хьуна? ТахӀаджуд ламаз дика дуй хаьий хьуна? Деза дуй хаьий хьуна? Суннат ламазаш дар деза дуй хаьий хьуна? Марха кхабар, кхидерг Къуръан дешар, Дела хьехавар деза дуй хаьий хьуна? Хьарам долчух мотт ларбан безий хаьий хьуна? БӀаьрг ларбан безий хаьий хьуна? Хазар лардан дезий хаьий хьуна? И ду-кх и Ӏилма. Обязательно хьаэтта хьо Ӏарби маттара, хьо тхан могӀанаш охьа ца бешарх, и ду и Ӏилма бусалба динехь, дино де бохург, дино дита бохург, дино хьоьга де лоьхуш хила долуш долу хӀума, и ша дерриге иза ду и Ӏилма. И цунах доцца аьлча, информаци ю иза. ХӀокху динах йолу информаци, вайгахь шорта ю и информаци. Вай Ӏамал ца еш, цхьа а хӀума ца деш, дӀа а тесна лаьтта шорта ю. Ӏилма шорта ду вайгахь. Къаьстина цхьана гӀалаташ дуьйцучу хенахь, тӀаккха ву даккхий доху Ӏуламааш хуьлу, профессораш хуьлу вайх. Хууш болчарна, шен дерриге дахар Ӏилма Ӏамийначарна, церан гӀалаташ дагӀа а хаьа вайна, церан гӀалат даьлчий а хаьа вайна, царна Ӏоттар яа а хаьа вайна, церан сий тӀе кховда а хаьа вайна. И шен гӀалаташ га а гина, и шен гӀалаташ дӀадаха ца хаьа-кх вайна. И дукха галдаьлларг. «Ва Ӏан Ӏилмихи маза Ӏамила бихи», тахана хьан хазаре дӀакхаьчна хила долуш долу Ӏилма, хӀо ислам динах, Къуръан чуьра, суннат чуьра, хӀо дино бохуш хила долуш долчу хӀуманах хьоьга дӀакхаьчна хила долуш долу хабарш, дийцарш, Ӏилманаш, Уьш шадерриг шен и Ӏилма а ду, оцу Ӏилманах АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь хьоьга хоттун долу шолгӀа хаттар ду-кх. Суна ца хиира, суна ца хезнера бохуш схьа а эгӀалур вац кхунна эс дийнахь. Цундела шена Дала хӀара боху, Элчано хӀара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлчи, и бусалба стагга, и даиманна цуьнга и бохуш, даиманна и цуьнга бохуш лелла веш вац кхиниг, цуьнга хьоьхур деш верг. Цуьнга бусалба стагана цӀе хези-кх, Дала и боху и билггал цуьнан хии-кх, Элчано и боху и билггал цуьнан хии-кх, цуьнан цхьамма дас и юха-юха дийца оьшуш дац, нагахь санна и цӀена бусалба стаг валахь. СамӀан ва тӀаӀа, хаза а хези, хӀай АллахӀ Дела, муьтӀахь хила, я АллахӀ Дела, ала дезаш ду вай. ТӀе довллалц вай ийманаш, я ийманаш дац. Дала а боху, Делан Элчано боху, чекхдаьлла. Кхин цхьа а къамел дац. Кхин цхьа а хӀума дац, аьлла, тӀе хьо валлалц хьан ийман кхочуш хила дац. И делира хьуна Ӏотталуш, и делира хьуна зе хуьлуш, и делира хьуна дуьхьал, дерг дуьхьал, хӀетте а Дала а боху, Элчано а боху аьлчи, нагахь санна хьо юхаволуш вацахь, и меттехь я хьо соцуш вацахь, Дала а, Делан Элчано а боху, хьуна лакхарий дацахь, тӀаккха хьан ийман чохь а цхьанхьа мича далахь а цхьа эшам бу. Кхачо яц цунах тӀаккха. Цундела, ан ахь Ӏамийна долу Ӏилма хуьлийла иза. Ӏилма Ӏамийна валахь, и Ӏилма Ӏамадарх ца тоьу, и Ӏилма кхин доккха аманат ду, и Ӏилма хьуна дукха мел хаьа, АллахӀна хьалха дукха жоп, доккха жоп дала дезар ду ахь. Цундела ша шена хиъна долуш долу хӀума динехь, иза хаза а хезна, и Ӏаддитар, и чӀогӀа кхераме ду, хӀунда аьлча АллахӀ Дала хезира хьуна, ша хазийта бахьанаш а дира хьуна, цхьацца Ӏеламчу нахе, цхьацца хьехархошка ша хьуна и дин дӀа а кхачадайтира. Ахь хӀун дира хьайна дӀакхаьчна долчух? Аьлла, АллахӀ Дала жоп делчи, цуьнан дала жоп гечдан деза вай. И шолгӀа хаттар дара. Ва кхоалгӀа хаттар тӀаккха: «وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وفيما أنفقه». Хьан даьхнех хоттур ду-кх хьоьга АллахӀ Дала кхоалгӀа хаттар. И кхоалгӀа хаттар муха ду хьуна аьлчи, эцу даьхнех хоттур ду, и даьхни мичара даьккхира ахь, и рицкъ муха даьккхира ахь, юха и рицкъ муьлхачу балхана дӀахьовзийра ахь, хьайгахь долуш долу даьхни. Тахана хӀуъ хӀилла лелабина, хӀуъ кехат тӀехь Ӏехийна, хӀуъ дина, лачкъийна, къола дина, тахана ахь яхьарх пайда бац, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀна хьалха оцунна ахь жоп дала дезаш хилча. Я тахана Дала цхьана рицкъанаш хьайна деллехь, и рицкъанаш нагахь санна хьо хьарам долуш долчу хӀумане и рицкъанаш дӀасакхуьйсуш хьо валахь, тӀаккха юьхьӀаьржо тӀейогӀур ю хьуна, хьо меттехь АллахӀна хьалха дӀахӀоьттинчу хенахь. Цундела Дела вевзаш болчу наха, Делан гергарчу наха хӀун аьлла хьуна аьлчи, Дала шена делла хила долуш долу рицкъ, даьхни, бахам, хьарамчу агӀо и дӀасахихкина хила волуш волниг, эцу ша динчух уггар чӀогӀа Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀоьттина бохург хир бу иза аьлла-кх. И даьхни хьарам долчу агӀо дӀасахьийзийнарш, уггар къинош летийна Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀиттина хир ву, ша верриге уггар чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀоттор ву аьлла-кх иза балхо. Цундела ша шегахь долуш долу даьхни, иза АллахӀ Дала шега делла дуй, Дала ша зуьйш вуй, цо хӀун до хьаш вуй хууш шега, и Дала шега делла дуй а хууш, хьан хӀума яц, сан хӀума яц. АллахӀан ду даьхни. АллахӀ Дала, а? ХӀинца хьо муха хьовсур ду вай? А? Хьо муха хьовсур ду? ДӀакхийдош ду и даьхнаш. Ши хан чекх ма яьллина, хьан оьцуш ду. «وتلك الأيام نداولها بين الناس». И денош Дала ша хьийзош ву боху адамашна юккъехь. Цкъа хӀокхунна ло шайн хьал. Юхангара вала ма ваьллина, хьан оьцу доцчунга ло шайн хьал. Хуьйцуш ву ша. ХӀара ойбу ша тахана, дора жима охьавоккху ша и тахана. ХӀара цуьнан царна муха ву хьажархьама? ХӀокхунна собар муха ду хьажархьама? Иштта Дала зуьйш ду адам хьелаш хийца а хуьйцуш ша. Цундела ахь делла хила ду, хьайга Дала хьайна делла хила, дайга делла, хьайга делла хила долуш долу даьхни, иза хьарам долуш долчу агӀо хьовзадахь а, иза Дала хоттур долуш ду хьуна. Амма и даьхни нагахь санна ахь дикачу белхашка хьийзадахь а, Делан дин ойбучу меттиге Делан дин даржочу меттиге, Делан дин Ӏамош болчуге, Делан дин дӀахьоьхуш болчуге, нагахь санна даьхни хьо хьийзош валахь, маьждиг деш, кхидерг деш, бусулба нахана я больница еш, я некъ еш, я хи далош, юкъара сагӀанаш дохуш, нагахь санна хьо дика боху и веш валахь, иза эцу денахь юьхькӀай хир ву-кх Далла хьалха. Я АллахӀ, ахь суна делла хила долуш долу даьхни, оцу бусулба нахана маьждигаш дира ас, оцу бусулба нахана хьуьжар йира ас, оцу бусулба нахана дин Ӏамочарна гӀо а дира ас, дин дӀахьоьхуш болчарна гӀо а дира ас, оьшург дира ас, сагӀанаш делира ас, закаташ делира ас, я АллахӀ. Эр ду цунна тӀехӀиттина долуш долу малайкаш, бакъле хьо, аьлла, тӀе тоьшалла дийр ду. ТӀаккха оцуьнца юьхькӀай хир ву. ДоьалгӀа хаттар хӀун ду? وعن جسمه فيما أبلاه. АллахӀ Дала могушалла елла хьуна. Ма дукха бу тахана хӀокху дуьнен чохь я бӀаьрса а доцуш, цкъа а цхьа а серло газа. Ма дукха бу хӀокху дуьнен чохь вистхила ца хууш. И вистхила шайн мотт хилчи, и Къуръан доьшуш шайн мотт совцор бацара шаьш бохуш. Цхьа кӀант ву суна вевзаш, воккха. Дукха-м соьлла жима а воцуш. Оцо куьйгаш царна дуьйцу, тӀаккха цо дуьйцучунна со дика ца кхета, цунна уллехь волчо боху, цунна маьӀна доккхуш, уллехь волчунна куьйгаш цхьа хаа ма хаьий царна. Шена Къуръан деша хаахьара, боху оцу кӀанта тӀаккха. Шена Къуръан деша хаахьара, ша адаме къамел дийр дацара ша. ВаллахӀи, бакъ ма ду иза, кӀант и бахара. Шена Къуръан деша, шен тӀехь мотт балахьара, ша адамега вистхир ма вацара ша. Тахана хьажахьа вай лебеш болу мотт, эрна лебеш болу мотт. Тахана вай эрна деш хила долуш долу гӀийбаташ, нехан сий тӀе кхийдаш, бухӀтанаш, гӀийбаташ, мотт эладитанаш. Хьанна-м доккха неӀмат дай? Хьанна-м доккха неӀмат дай? Цундела Дала ши ког белла хьуна когаш боцуш, лахе ца лелаш, я шайн дегӀ цхьа а хӀума дола дан йиш йоцуш, цхьамма дола дан дезаш, мел дукха бу? Тахана хьо хьайн шин кога тӀехь ву хьо, дӀавахалуш ву хьо, йиъиг ловш ву хьо. БӀаьрса ду хьан, хазар ду хьан, лазаро, ай, бохуш, лазаро хьийзош цхьа мехе детташ, балехь вац хьо. АлхьамдулиллахӀ, хӀунда ца боху вай тӀаккха? ТӀаккха АллахӀан ша шен могушалла елча, АллахӀ Далла шукур дан деза. Шена могушалла елла волчу АллахӀан шукур дан деза. Оцу АллахӀан шукур дарх ду хьуна, оцу АллахӀан муьтӀахь хилар. Оцу АллахӀ Дала хьайна елла хила йолуш йолу массо а межен шукур деш, и массо а меже цхьацца балхана Дала хьуна елла ю, и хьарам долуш долчу агӀо ца хьовзош, АллахӀан муьтӀахь хила гӀерта чекхвала веза. Тахана шайн могушалла, шайн могушаллех Ӏеха а белла, шайн Дала шайга делла хила долуш долу даьхних Ӏеха а белла, оцу даьхненций, шайн могушаллиций шайн ка даьлларг деш дӀалелаш хила болу нах, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀна хьалха юьхьӀаьржа хӀуьттур бу уьш. ЮьхьӀаьржа хӀуьттур бу уьш. Хьан вала жоьжахатен чу дӀавига иза аьлла, вахьа а ваьхьа, Ӏуьнкарне жоьжахатен чу кхоссахь, хьуна орца вала стаг хир вац цигахь. Хьан бахам а хир бац, хьан тайпа а хир дац, хьан ваша а хир вац, хьан да а хир вац, хьан нана а хир яц, цхьа а вер вац хьуна орца тӀаккха. А и жоьжахати оцу денахь улле тӀе а ялийна, гагуш лаьтташ хир ю боху, кхехкаш хир ю иза. Цундела, бусалба вежарий, оцу диъ хаттарна жоьпаш кечдан дезаш ду вай. «لا تزول قدما عبد», аьлла-кх цундела. Оцу диъ хаттар даза, АллахӀна хьалха дӀахӀоьттинчуьра кӀелхьарвер вац цхьа а аьлла. Оцу диъ хаттарна дала ма-деззара шен дала жоп кечдина хила волуш волниг, и ялсаманен чу гӀур ву. АллахӀ Дала оцу балхана кечам бан тавфикъ лойла-кх вайна. Хьан хан, хьуна Дала боху, элчано боху аьлла, хьан хазар деана хила долуш долу, динехь долуш долу Ӏилма, хьан даьхни, хьан дегӀан могушалла. Иза диъ хаттар АллахӀна хьалха жоп дала дезар ду вай. Делахь ду уьш чӀогӀа хаттарш. Гой шуна юха тӀаккха. Юха олу-кх вай дӀадаханчу хьехамехь санна, хӀо цхьана хьадисца Ӏамал йича олий. ХӀан дерриге хьадисаш, массо а цкъа саца а дина, хӀо цхьана хьадисца Ӏамал йина, хӀо цхьана хьадисца нисвала хьожа со аьлла, хӀара цхьа хьадис хьа а эцна, хӀара дагахь а Ӏамийна, хӀо цхьана хьадисца нисвала хьо гӀоьрта-кх, валлахӀи, хир ву хьо Делан гергара стаг. ЦӀена лай хир ма ву хьох. Дика лай хир ма ву хьох. Буьйсанна АллахӀна Ӏибадат деш, денахь АллахӀна марханаш кхобуш, АллахӀ Дела хьехавар доцург хьайн маттехула цхьа а хьарам хӀума ца олуш, хьарам дош долчуьнга ца хьожуш, хьарам долуш дерг ла ца дугӀуш, Делан цӀена лай хилла дӀахӀуттур ву ахь, хӀокху цхьана хьадисца ахь Ӏамал яхь. Аллаху акбар, ма чулацам бу кхунна тӀаккха. Цундела, бусалба вежарий, ялсамане езарх кхачо яц шуна, ялсамане яккха езаш ю шуна, ялсамане яккха атта дац шуна, ялсамане яккха гӀатта а веза, набарх вала а веза, мацвала а веза, кхеравала а веза, велха а веза, ай бусалба вежарий. ТӀаккха бен ца хуьлу и ялсамане. Еза-еззарг, дуьнен чохь ца хуьлуш йолу, оццул сийлахь йолуш йолу ялсамане муха хир яра вайна? Цхьа хӀума а доцуш. Цундела ялсамане езачун тахана кечйина. Цхьана меттигехь, АллахӀана бен ца хууш йолу цхьана меттигехь, тахана шена чу богӀур болуш болчарна неӀарш хьа а йиллина. Уьш хӀинца тӀаккха хьан богӀу бохуш, цу чохь АллахӀ Дала ялсамане лело цуьнан чу кечдина хила долуш долу кхин халкъ ялсамане ларъеш, и кечъеш, и хазъеш. И къагош и ялсамане. Дено-дено ахь латта тӀехь деш хила долуш долу Ӏибадаташ, керла гӀаланаш хьалайогӀуш, керла хьаннаш хьалайогӀуш, кхин мел хир ду иза? Къегаш лаьтташ ю дикачу нехан ялсамане, бусалба вежарий. АллахӀ Дала царах дойла вай. Амма цхьаболчеран жоьжахате ю-кх марсуьйлуш лаьтташ. Латта тӀехь цара къинош летош, и жоьжахате, царна кечйина хила йолуш йолу жоьжахате, кхин марсуьйлуш, кхин оьгӀазйоьдуш и жоьжахате лаьтташ ю-кх. Цундела кхоалгӀа меттиг бац цигахь. КхоалгӀа меттиг бац, иштта хӀо юккъехь соцур ву со, ялсаманехь ца вахийтахь, хӀокху жоьжахатен чу со хӀокху мукъа а витахь со, кхоалгӀа меттиг бац. Тахана я ялсамане, я жоьжахате. Цундела и ду боху, дӀабоху, и ду вай. Яккха еза вай ялсамане, бусалба вежарий. Тахана фитнаш долуш йолу хӀо замангахь, АллахӀан хьо Ӏеса воккхуш, массо а хӀума долу зама ю хӀара. АллахӀан хьо Къуръан хьа а эцна, и Къуръан йистах а ваьлла, охьадеша, хьо охьахаа, хьо иза охьа ца хаийта, хьо вухатоха массо а хӀума долу зама ю хӀара. И Къуръан деша хьо ца вуьту цо. Уггар йоккханиг интернет ю, телефон ю. Вай киснахь массеран йолу. Смартфонаш, дӀа чу ма девллинехь, YouTube, телевизораш. Массо а хӀума ю, цунах пайда оьцуш берш бу шуна. Хаза шайн лекци ла а духуш, хаза шайн хьехаме ла а духуш, хаза шайн даӀватинга ла а духуш даккха бу. Цунах пайда эца ийман дац хьоьгахь, тӀаккха-м боккха бала бу иза. Дукха болчарна боккха бала хилла цунах тахана. Дукха болчарна доккха фитна хилла цунах тахана. Дела хьехаварх дӀахаьдда уьш, жамаӀатах дӀахаьдда уьш, тахӀажжудах дӀахаьдда уьш, Къуръанах дӀахаьдда уьш, Дела хьехаварх дӀахаьдда уьш. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Иштта хьал ду вайгахь тахана, бусалба вежарий. Цундела вай хьелаш нисдан деза, вай доьзалша хӀо динехь кхио хьовса деза вай, дино ма-бохху. Тахана дай-наной, и шайн доьзал, и чохь Ӏийччхьана, Ӏад Ӏийччхьана, то уьш царна яккхий смартфонаш а эцна, и смартфонаш дӀа а елла Ӏаш бу. ТӀаккха уьш шай-шай комнаташ ю, хьалха-м цхьана комнати чохь дийнна цхьа доьзал Ӏара, вовшах когашка буьйшуш. Тахана, хӀокхунна шен отдельный комнат, хӀокхунна шена отдельный комнат аьлла, хьеран даьлла ма дай вай гӀуллакх. Гена даьлла ду вай гӀуллакх. Ши йиша цхьаьна юьйш яц хӀинца. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна цхьа а уьйр яц. Йижарий цхьаьна хила беза, вежарий цхьаьна хила беза, генахь хила ца беза уьш, яа муьучарна цхьаьна охьаховшо беза. ХӀора ву шена-шена яа муьуш хила ца веза. Царна юкъахь кхана Ӏуьйранна батт, уьйр хуьлий хӀума лело деза. Царна охьахевшинчу хенахь хьан хаза охьа а хиъна, царна дин дийца деза. Царна бисмилла алалашний, Делан беркат ду шуна, Далла шукур делашний бохуш, хаза дан Дела хьахо веза. Цхьа а хӀума дац, цхьа а хӀума дац. Цундела тахана вай хьалакхуьуш хила долуш долу кегий бераша оцу интернето шена луучу кепара кхетам луш бу царна. Шайна луучу кепара кхетам луш бу. Цуьнан бух хӀун бу хьуна аьлча, группаш йой. Седьмой классехь берш, шестой классехь берш, мел кегий бераш ду уьш. Оцу группан шуга бовлий, оккхул йоккха тобу йой, цу чохь зурманаш дӀасакхуьйсуш, ловзаргаш дӀасакхуьйсуш, вовшах боьхамаш юьйцуш, меттаза къамелаш деш, цхьана къонахой шайн ден-нанна аьлча, стаг воьвуьйш хила долуш долу хӀумаш, вовшах дийца а дуьйцуш, тобанаш йина, Ӏаш бу тахана кегий бераш. Дай-наной, хӀунда ца хаьа иза? ХӀунда юьту цаьргахь иза? Хьан вал, я йитахь а, я выходной долчун цхьана дийнахь луш, я шина сахьтехь луш, кхаа сахьтехь луш, цхьа ограничить уьш вай ца бахь, оцу смартфонаш, оцу интернето вай бераш хӀаллакдеш ду. Вай кегихь цӀенна хьалакхуьуш хила болуш бу, вай йоӀарий бу группанаш чохь хьашт мел йоцу хӀума юьйцуш, шайга мел хьашт мел йоцу хӀума юьйцуш. Порнороликаш тӀехь олуш там бацахь дӀа а сакхуьйсуш, ТӀаьхьа де ду вай тахана дӀадоьдуш и смартфонаш, хьан яха аьлча, хьан йогӀуш вай дац. Хьан яха? Зудаберигахь муххале ма йита. Сомара селхана цхьа группа гучуяьлла. И группа гучуяьллачу хенахь, эцу чохь йолуш йолу хьал видеозапись йина хьаяйтина суна. ВаллахӀи, Делан возаллора боху боккха дуй ма боху, сайн дахарехь цкъа сан багах ца даьлла, я суна хезна доцу боьха къамелаш до цара. ВорхӀалгӀа классехь долу бераш ду дукхах дерш. Оццул боьха хӀуманаш, оццул меттаза къамел, оццул оьзда доцу къамел ворхӀалгӀа классехь долчу беро дийр ду аьлча, адам тешар дац. Оццул вовшех боьха хӀумаш юьйцу цара, дена юьйцу цара, нанна юьйцу цара. Ва къаьхьа де ду-кх иза. Ва со волччохь давление хьалаьллера. Юха иза группана тӀаьхьа ваьлла, и йинарг мила хьоьжуш, и дан хьоьжуш, массо а агӀор тӀаьхьа ваьлла, халла и группа дӀаяьккхийти. Иза группе бух юьртарчерий бац, кхечу юьртарчара яйина, юха тӀаккха цхьамма, хьан пис воту, яхьа а яхьа, хьо юьртара и школьникаш бахьа а баьхьа, чу а кхийсина, оцу чохь дерг просто шун хезча, шу тешар дац. Шайн лергашна тешар дац шу. Цара до къамелаш. Шайн лергашна хезча тешар дац шу. Оццул тамашийна, оццул боьха тхо, нагахь санна и доьзал вай иштта хьала кхиийтахь, уьш хьан кхиош бу уьш? Оцу интернето кхиош бу-кх. Тахана вай дӀаелла тоьлла смартфонаш бераш. Хьан пӀелг ма таӀӀийнахь, боьха мел йолу ма хьагойтуш ю хьуна, массо а оьзда мел йоцу ма хьагойтуш ю хьуна, массо а оьзда мел йоцу группа а ю хьуна, массо а ма ю хьуна. И Делан неӀалт хилийла, и боьха тобанаш шина, и цӀена хьалакхуьуш хила долуш, чӀори ийманаш талхош болчарна. Шайн Делан неӀалт хилийла царна. Царна кхин хӀун эр дара? И зудабераш тилош, и зудабераш оьхьазда гӀерташ, лелаш цхьа Делан мостагӀий ю, хӀо лаьтта букъа тӀехь, АллахӀ Дала хӀаллакйойла уьш. Сийсаз йойла уьш. Цундела, бусалба вежарий, вай доьзале нагахь санна дола ца дой, оьзда йоӀарий кхана Ӏуьйранна вайна каро болуш бац шуна. Я захал дан оьзда йоӀа карор яц шуна, я захал дан къонах суннате хьалакхиа ду хьуна жима стаг каро вац вайна. Вай хӀаллакьхир долуш ду. Вай эфирашкахь дерг къаьхьа де ду, хӀокхул мажош йина, охьа а хевшина, цхьа ессомаш, нохчийн мотт буй, цхьа ессомаш охьа а хевшина, нохчийн зудабераш охьа а хевшина, цаьрга меттаза мел до къамел до, и шайн къамел деш бела а боьлуш, Ӏаш вуьйш бу. Царелла ессомнаш ю, эцу зудабераш, эцу чохь дуй а хууша, Ӏаш хила йолуш йолу церан дай. Цуьлла ессомаш я яц. Тахана. Эхь дац и тхо. Шен йоӀарий тхо. Эфирехь буй а хууш. Шен йоӀарий мичахь бу хууш. Эцу чохь а Ӏийччхьаний, чохь Ӏийччхьаний бохуша, ца кхин бала бохуш, дайюсийнаш, дайюс! Жоьжахатен чу гӀур йолу дайюсийнаш ю уьш. СубхьаналлахӀ! ХӀунда ца до шен зудабере дола? Эхь дац иза. Вай и 20 шо далахь, вай хӀун хир ду те? ХӀо хьолехь, хӀо боллаза дагӀахь, 20 шо даьлча вай хӀун хир ду те? ВаллахӀи, ма чӀогӀа вай само ян езаш, хаза нехан санна вай меттах довла дайш хьал ду шуна, кхуно а юха вайна и охьа чу хьаьдда хила долуш долу хи юха дерзадур дац вайна. Иза хир ду вайна, хӀинца чу хьаьдда Деле а ара, хьо тӀаккха чу эккха везар ву, по течению ваха везар ву, хьо оьккхур ву чу тӀаккха. Цундела сан хӀун дехар дара аьлча, дайшка, уггар хьалха къонахой хила, къонахой хила шайн кертахь, шайн доьзалш тӀехь. Къонахой хила, наной оьзда хила, сема хила. Шайн доьзалш хӀун деш бу хьовса, валлахӀи, нагахь санна ас церан дола ца дахь, шу царна тӀе хӀиттинчохь шу ца Ӏахь, эцу иблисо уьш дуьнен чохь дакъаза бохуш бу шуна. Кхана догӀучу къематдийнахь уьш жоьжахатен чу гӀур бу шуна. Тахана церан дола да йиш йолуш, хьайн Ӏуналлехь боллушехь, церан дола ахь ца дарна, хьо а жоьжахатен чу ваха там болуша, боккха кхерам бу хьуна иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна. Ша а везаш, Шен элча а везаш, Шен дин дезаш тӀаьхье кхиайойла вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала боьхалла яржош, оьзда мел доцу хила долуш долу даржош, и даржош цуьнах шайна сом бепиг а дина, цуьнах хӀара къам, хӀокху къеман ийман, гӀиллакхаш, Ӏадаташ догӀуш болчарна АллахӀ Дала Шен кхел йойла-кх. Кхин сан алам дац царна. Цундела, бусалба вежарий, вай цхьа жимма сема хила дезаш хьал ду шуна. Суна ца хууш шуна а хаа хир ду, амма шуна ца хаьа, суна дукха хӀумаш хаьа шуна. Доьхна хӀумаш ду шуна вай, телефонаш бахьана долуш, интернет бахьана долуш дӀадоьлхуш оха доьхна хӀумаш ду шуна. Вай само ян езаш хьал ду шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхерчарах, Шен дикачу лайшех дойла-кх вай. Ассаламу Ӏалайкум.